Tameudoa pih keu donya tok-tok cit. Dit tameudoa neupeuamphon ya Allah, neupeuamphon dit na, peue cit raseuki ya Allah, panyang umu ya Allah. Jadi raseuki ngon panyang umu, panyang umu ngon raseuki. Nyang pokok tanya udép beutrép pun takue beutép. Ikhlas lam kitab I'anah bak bab niat jilid pertama inan na geubahas, padahai teuka geupeugah niat seumayang, tapi ka geupeugah ikhlas nam yo. Kitab fikah geupeugah ikhlas. Ikhlas ada ikhlas ulia, tingkat tinggi. Ada ikhlas wusta, pertengahan. Ada ikhlas dunia, dunia nyang kon donya, rendah. Nyang keujeuet donya geukheun donya, karena donya nyoe memang rendah. Dunia paling rendah, maka geukheun dunia. Eh? Berarti ada ikhlas rendah. Ada ikhlas rendah. Hawa geuh teuh geupeubuet amai bak donya aju geubalah. Ikhlas, ikhlas, tapi ikhlas rendah. Taharab i donya geubalah nyan pih gara-gara na hadis Nabi meuseue. Contoh, as-sadaqatu tadfa'ul bala. Seudeukah itulak bala. Pat itulak bala? I donya. Peureulèe balasan aju i donya. Ka ikhlas, tapi ikhlas rendah. Tabantu ureueng bunoe sampai tatulak bak galon. Nyan iboh meunyeue. Tujuan, ka teungoh teungoh ibantu yah-yah tanyoe, adik-adik tanyoe. Berarti ingin segera juga balasan. Ikhlas sudah, tapi ikhlas dunia, maknanya rendah. Ya, tapi ureueng-ureueng nyang ka kelas tinggi, meusyeuruga nyang hana geuharab lé. Walaupun tamong, artinya, "Ya Allah, yang penting aku ridhamu." Sabab asai ka ridha Allah, ha mungken jiamai lam nuraka. Ya, peureuseh lagèe ureueng, meunyoe ureueng carông, geumeucewek ngon calon yah tuan, beutôi jih. Sabab asai calon yah tuan ka ridha, aneuk barang ka tari jih geujok. Nyoe ka tanyoe. Ngon aneuk tameucewek. Enteuk hana setuju, meupayah teuk peulueng. Sehingga terjadilah kawin lari. Padahai kawin lari cukup susah, sebab sira peulueng-peulueng. Nyan ureueng-ureueng tamu-tamu undangan payah lôn peulueng-peulueng memang nan. Ya, peue lôn peugah nyoe? Orang yang tinggi, dia bercinta dengan Allah. Mengharap ridha Allah. Man pahala, terserah Allah. Asai Allah ka ridha, ya pasti syurga. Ya, bèk i donya aju beukontan, walaupun na hadis-hadis Nabi, tapi itu untuk orang-orang yang rendah memang. Nyan tanyoe memang galak teukeunal lagèe ureueng beuet surat Waqiah teuh habéh péng rukok. Teuh ka habéh péng rukok ka beuet Waqiah nyan na raseuki. Berarti kan donya. Maka tiga kan lucu jih tanyoe kan. Ata nyang sifeuet-sifeuet akhirat, beu nyang meudonya baru galak teuh. Nyan bukan? Meuseue Quran, padahai kan pahala Quran ka uroe dudoe. Enteuk geujanjikan donya biôk nyan nyang takala, takarat. Soe peugah soe nyang baca ayat nyoe kaya, nyan takarat. Maka peugah meunyoe ibaca ayat bulan lhèe boh ayat han lut beudé, nyan takarat. Tapi meunyoe geutuléh nyoe ibaca nyoe han lut geutak lam kubu, hana kubu nyoe, aman rot. Jadi yang janji-janji sifat-sifat ukhrawi hana that tergiur. Ada pi amai bui donya aju. Nyan bèk jih, ibarat apa kan? Berhati-hati, bukan donya saja yo. Nyan. Maka teuh tajak u tanoh suci meunan cit. Teuh tameudoa pih keu donya tok-tok cit. Dit tameudoa neupeuamphon ya Allah, neupeuamphon dit na, peue cit raseuki ya Allah, panyang umu ya Allah. Jadi raseuki ngon panyang umu, panyang umu ngon raseuki. Nyang pokok tanya udép beutrép pun takue beutép. Ya. Jadi nyoe kan lôn kheun keu ureueng tanyong, keu lôn peuluwah bacut, eh. Ya. Lé pertanyaan na le, lé bèk lôn panyang that ka, si batèe. Nyoe pertanyaan mandum, eh. Ya. Nyang meuketik nyoe pertanyaan cit. Ha, nyan nyang ka paloe. Nyoe trueng suboh, eh? Ilong han. Ya. Yang pertanyaan langsung kabeh?